Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibul fadilah, para alim, para kiai, para sepuh. Utamaipun majelis keluarga saperangkat sè bhâdhân rabu. Rombongan kaulâ kabisân dhâri jihad mantan lakè' sè rabuipun dhâri Dhisa Kadur. Jhughân dhâri kaulâ molja'aghi para famili, para ahli mahabbah, tan-tarètan, tatangghâ, ca-kanca sè sempat terundang bân kasempadhân rabu. Kasadhâjâna tanpa kecuali jhughân dhâri kaulâ molja'aghi. Pertama, atas nama sahibil walimah, sahibil dakwah, sekaligus sahibil wilayah, Saudara Sukardi, sareng sadhâjâ keluarga besar ka'dinto. Mator ahlan wa sahlan marhaban bihudurikum. Ucapan selamat datang yang setinggi-tingginya. Pertama, dhâ' ka sadhâjâ rombongan kaulâ kabisân sè ampon mengantarkan Nanda Muhammad Irfan Effendi kaangghuy melaksanakan bân menyempurnakan tata cara walimatul urus sè akad pernikahanèpon ampon terlaksana tadi malam è bâdâ tempat ka'dinto. Mator moghâ acara pagi mangkèn, utamanya pertemuan dua keluarga besar, dhâri mantan lakè' bân mantan binè', moghâ-moghâ dhâddhiyâ silaturahim sè bisa istimrar, sè ke depan keluarga dhâri mantan lakè' bân keluarga dhâri mantan binè' bisa saling bahu-membahu, kerja sama dengan baik, memberikan arahan dan bimbingan, serta mengawal kehidupan Nanda Mar'atul Jamilah sareng Nanda Irfan Effendi, ghâmpang kaangghuy menjadi keluarga sakinah, mawaddatan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto jhughân dhâ' ka para rabu, para famili, sadhughâna onjhângan ka'dinto, ta' loppa dhâddhi kaulâ mator salangkong, sè ka'dimma dhân kaulâ Saudara Sukardi ngator rabu para ajunan dan raka ikut memberikan kesaksian sekaligus aparèng sombhângan paddu'a. Apa-napa para sadhâjâ, mon du'a ka'dinto èstona ghâmpang èbâca bân ghâmpang ètolès. Tapè sè malarat menghayati nilai-nilai kabhâghusân du'a sè èbâca nèka. Mon du'ana mantan nèka ghâmpang, apalagi lekkas apal. Ngoca' barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nèka du'ana mantan sè asli dhâri Kanjeng Nabi nèka. Ghâmpang èapallaghi. Malah bânnè ghun èbâca, ètolès neng bo'-tembok, dhâllu ta' nemmo kennengngan sè ètolès nèka. Tapi sejauh mana nèka èkoca'aghi bân ètolès? Mon kita nèka ta' mampu menerjemahkan dalam kehidupan keseharian, kan berarti ta' dâpa' ka sè èmaksod Ghustè Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi maos du'a nèka bânnè ghun sakajjhâr malè du'a. Tapè ka'dinto ta'lim wal irsyad, bhâbhurughân bân petunjuk ka orèng sè amantan. Anapa dhân ghulâ mator ta' maksimal kita mengamalkan? Neng Pengadilan Agama Mekkasân nèka, hampir tiap tahun nèka mengalami perkembangan besar. Taon adâ' bhâi nèka pon lebbi 1.500 sataon rèng acara raya. Mangkèn ghi' bulân 10 akhir menjelang bulân 11. Nèka pon 850 sè èproses. Itu pun masih antri, laèn sè la marè bân sè ghi' bâdâ neng KUA, sè ghi' èpakatas ka pengadilan. Kobâtèr sataon mangkèn nèka Mekkasân mencapai 2.000. Sehingga empat kabupaten neng Madhurâ, Mekkasân ranking tong. Dhâri bânnya'na rèng tellat nèka. Juara satu Mekkasân nèka. Lho, ma' bisa sanèka, nèka kan bukti nyata. Dhâddhi, mewujudkan kehidupan dan keharmonisan rumah tangga tak semudah mengucapkan sebagaimana du'a sè èkoca'aghi. Ghun adu'a tadâ' rèng ta' tao, nolès tadâ' rèng ta' tao. Tapi ketika terkait dengan pelaksanaan, wujud nyata, realnya di keluarga, nèka yang sulit. Lho, Kanjeng Nabi simpel du'a. "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma." Ulama hadis nafsèrèn sè èadâ' ngangghuy lakuma, nomer duwâ', alaikuma. Du'ana padâ barokah, kaberkadhân lakuma è sa'at bân rè bhunga, wa alaikuma è sa'at bân rè sossa. Nèka kodhu paham, ana' sè duwâ' nèka, Mar'atul Jamil bân Effendi nèka, bahwa menata kehidupan rumah tangga tak lepas dari romantika. Serendah apapun posisi manossa, mesti tao rassana bhunga. Setinggi apapun posisi manossa, mesti tao rassana sossa. Karena sossa so bhunga nèka ta' èokor so martabat, ta' èokor so dhunnya, ta' èokor so posisi, tapè èokor bân kaadilan dhâri Ghustè Allah. Dhâddhi, terro bhunga malolo odi' ta' bisa, ghun tao sossa. Pas sossa malolo ta' tao. Dhâddhi kodhu siap, nèka. Siap bhunga, siap sossa. Mon siap bhunga malolo, sossa ta' siap, ting sossa pas stres. Nèka. Mon siap sossa malolo, ting bhunga pas ta' tao sè bhunga. Pas langsung lepas kontrol. Wè, la kar ta' padâ nèka. Tong-sèttong keluarga nèka ta' padâ. Kan mangkana ta' bisa barometernya nèka ngokor ka sèttong keluarga. Mangkana bâdâ survei. È Mekkasân nèka kan neng KUA-KUA bâdâ penyuluh, bâdâ delapan penyuluh, satu di antaranya membidangi keluarga sakinah. Nèka ta' cokop ngangkat sèttong duwâ' keluarga, tapi harus banyak, karena tong-sèttongan nèka ta' padâ permasalahannya. Lha, bâdâ keluarga nèka, para ibu sadhâjâ, kelihatan bagus, akor, mon bânnya' pèssèna. Mon pèssè la tèpès, rajâ otang, èngèr nèka. Dhâddhi bi' tatangghâ nèka torè, mon la èngèr berarti ta' andi' pèssè rè la. Dhâ' mon la ta' èngèr, tebbel pèssèna nèka. Lha, bâdâ justru terbalik. Ting ta' andi' pèssè otang rajâ, aman, dâ' napa? Ting pèssè tebbel bânnya', abâ' teppan bhunga. Kridun nèka. Yâ, pas lakè' abinè polè, ting bânnya' pèssè. Yâ, mon pèssè tèpès, andi' tong kadhâ' ta' rang-korang. Kèng mon tebbel nèka pas ngoca', akadhâ nambâ'âna. Yâ, ta' padâ, tong-sèttong keluarga nèka ta' padâ. Bâdâ ta' polana bhunga, ta' polana sossa, la gridhu malolo. Dempokka sala ghân ka nambâ. Nèka kodhu dihayati. Karena kan penting bi' Ghustè Rasulullah, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma." Nèka bânnè ghun èkadu'a, dihayati. Nah, mangkana ana' sè duwâ' nèka mon du'a sè èmaos sa'at walimah nèka ta' kobâtèr du'a sala. Mesti bagus. Yâ, ghun pertanyaanna, napa ana' sè duwâ' mampu merealisasikan dan menerjemahkan nilai-nilai kebagusan du'a dalam kehidupan berumah tangga? Bân wa jama'a bainakuma fi khair, dhâbu Ghustè Rasulullah, moghâ-moghâ èpakompol dâlem kabhâghusân. Utuh, tapè dâlem kabhâghusân. Napa bâdâ keluarga nèka utuh tapè ta' fokus? Bâdâ. Jadi sè lakè' ngèco' sè binè' nolongè ngèco' kèya. Aman, cè' la padâ malèng lakè' binè' ghânèka. Tapè nèka sè maksod Kanjeng Nabi, "Jama'a bainakuma fi khair," utuh, menyatu, tanpa keretakan, tapè dâlem kabhâghusân. Dan nèka mongko nèka dhâbu ghâmpang harus saja, tapè ketika dikerjakan, nèka akan ketemu dengan kesulitan-kesulitan. Faktor pendukung dan kesulitan utama adalah faktor hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pas jhughâ ngator rabu, dan kaulâ bân para ajunan, dan rangka kènto, noro' adu'aaghi, èngghi mana bimbingan arahan, dipasra'a ka ru-ghuruna bân bângaseppona, kita sè enjhâng nèka pun kaangghuy nolongè adu'aaghi, moghâ-moghâ ana' sè duwâ' dhâddhiyâ jhudhu bâris sè korang dâ'ima, di dhunnya kantos ka alam akhèrat, bân bisa nurunaghi auladan shalih wa shalihah. Atas nama pribadi dhân kaulâ, sekaligus mewakili Saudara Sukardi, mungkin dalam banyak hal, termasuk hal-hal sè èanggep kelemahan, kekurangan, moghâ-moghâ ta' jadi kecewa dâ' ka para ajunan, yang ada itu suasana soak, bagus, tapi nèka salam sè adu'a nèka, jârèng malao adu'a dâr panas, malè jâ' dâr ojhân. Nèka jârèng ta' padâ duwâna nèka. Sè nemmen jhâghung mènta ojhân, sè bâkon ta' kerrèng mènta panas. Dhâddhi sè la kempung so endem ghânèka. Ya, dhâddhi ta' napa. Dâri tabir bengkel aku berku sengkap ke atas, malè ollè cellep ka tengnga nèka. Ini kan susah nèka, waktu kan sambunganna tarok ya tah nèka. Padâ sè ngaghulâ kenjeng-kanjeng ya gitu. Urusan keburu-keburuan, Bu. Terus nèka karena ta' patè nyaman, tempat kiai nèka suwè kiri pinggir nèka ta' nyaman. Nèka cuma wajahnya pecah kadek kiai. Ini sampai ribu yang tonjongan kagak malah ngarep. Resek, udah kiri pinggir. Taruh itu koncan, koncan taruh. Isi tengah nyaman ya oleh siwalan korokan. Tinggu di tengah kupo gitu kan. Nèka sambungna ta' patè teppa' ya tah nèka. Tapi nèka makè kesahid nèka. Sè nyelesè di mana nèka, Pak? Lah bener sehat kèng masyarakat ghâllu nèka. Ghâllu ta' sehat gitu. Dhâddhi kènto bân nèka sengaja karena ampon paparèng, ghi moghâ-moghâ ta' kecewa dengan para ajunan. Ghi moghâ-moghâ kehadiran para ajunan, èca' minangka amal ibadah sè ètarèma bi' Allah. Sekali lagi atas segala khilaf, ta' lengkapnya sepora, hadanallah ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.